bien fé, lé film Bollywood, hein. Oui. Banna i reprézant bien lé divinité, zot i dans bien, na lé bo vètman, na la koulèr, na vréman tout dan lé film Bollywood, mésyé Sankara, hein. Oui, oui, mé bien. Film Bollywood ? Oubien lé séri, ou rogard ? Mé rogard, le soir, plito le soir. Ouais, ouais. Mé moin, la zourné, mi rogard touzour Kanal Austral. Ben voilà. Voilà. Oui. Sa, sé di. Parske Kanal Austral osi, nou sa pas Bollywood, nou, la. É mi oi, hein, ma di aou lafèr, sé pou sa mi di aou, mi koné bonpé de shoz, mi oi azot tou lé zour. Oui. Tou lé zour. Le matin oubien le soir, kan zot i fé ke manzé, tousa, toultan, tout afèr. Bon, bien. Mésyé Sankara, sa poz amoin in késtion, la. Oui. Le zone, sé kèl koulèr, sa ? Parske la, mon kaz laba, la, ma pinn zone dèrièr laba. Ouais. Le zone, sé bon, sa ? Le zone, ou koné kosa i reprézant ? Hein. Le zone, i reprézant la koulèr or. Ou antann ? La koulèr or. Ouais. Sé pou sa mi di aou. Le lindi, mèt abiyé, fo touzour le vèr é le blan. Dakor. Ah, le vèr èk le blan. Le vèr é le blan. Èk le blan. Alor, le mardi, i mèt le rouz, sé la koulèr rouz. Ah, le rouz, kosa i vé dir sa, mésyé Sankara ? Le rouz, sé la koulèr Kali. Ah oui, moin mavé fé se raproshman osi. Ouais. É kosa i vé dir sa, sé koi la signifikasion zis ? Sé koulèr le san. Le san ? Mé zis le san ? Tout bètman, i ariv sa. Donk, kan ou mèt le rouz, i vé dir ke sé pa de bon augure, i vé dir sé rienk de mové shoz ? Ouais, mé ékout bien, le mèrkredi, i mèt in miltikolor. Ah. Miltikolor, plizièr koulèr. Hein ? In koulèr arc-en-ciel, alor. Mé l'arc-en-ciel i vé dir ke lé de bone imèr, ou na la joi de viv. Voilà. É le bonèr. Oui, fé sa. É le zédi, ou i mèt le vèr. Le blé. Ah, le blé. Le blé, sé bien. Sé le sièl. É le vandredi, ou i mèt in koulèr, ou koné koi ? In zone pay konm lé fèy mir i tonm par tèr. Ah, konm mon kaz la-o. Ouais. Zone pay. Konmsa. Non, mé i fo pa sot kaz, i fo ke sé ou ki port le zone. Ah, sé vré, alor, dakor, alor, mé pa grav, mèt le kaz. É le samdi, on port la koulèr noir, koulèr Saturne. Ah bon ? Le samedi, koulèr noir, alor ? Saturne. Non. Si, zordi Saturne, zordi Saturne, i di aou. Non. Mésyé Sankara, kosa i vé dir la koulèr noir Saturne, la ? Saturne, sé Sani. Oui, Sani, mi koné Sani, oui, oui. Sani. Sa, la koulèr noir, sé Sani. Oui, mais ça veut dire quoi, le noir ? Qu'est-ce qui signifie ? C'est quoi le symbole ? Mi di aou bien, mi vien dir aou, Sani. Sani, sé la koulèr Saturne. Saturne. Oui, mésyé Sankara, na pa konm i demann aou sa, mé Saturne, Sani, kosa i vé dir ? Le noir, kosa i vé dir ? I reprézant koi ? Le noir reprézant Sani, Saturne. Mé moin mi koné pa sé koi Sani. Esplik anou, sé koi Sani ? Sani, sé lé mové zafèr. Ah, dakor. Donk, si li port du noir, i vé dir ke lé pa bon, oubien i repous lé mové shoz. É le dimansh, i port la koulèr or. Ah, dakor. Bon. Sé koulèr or, sa. La célébration. É Julie, la boucle est donc bouclée. La boucle est bouclée. É mamay, bin, ékout. Donc, vous connaissez maintenant toutes les couleurs qu'il faut mettre. Et puis, lé sinp, hein, an zénéral, néna bonpé de boukin sur les couleurs, sur Internet aussi, sur YouTube, on voit plein de choses dans l'interprétation des couleurs. D'après out koulèr de votre signe de naissance, d'après out koulèr, ou i pran in morso sèt koulèr-la, ou i mèt dan out posh, out koulèr ke i va avèk ou, é apré, ou pé mèt tout lézot zafèr dési ou. Mé se morso-la... Ou lé pa oblizé abiyé an noir le samdi. Ou pé abiyé an rouz, mé ou trap in morso shifon noir, ou mèt dan out posh. Voilà. Ou la konpri. Ouais, si ou lé né samdi. Si ou lé né samdi, ou i port in bout toil noir, ou mèt dan out posh, épi ou pé mèt in ot koulèr si. Konmsa. Bon, voilà. Bin, ékout, nou va fé sa, hein, nou va pran in ti koulèr ke nou èm bien, épi nou va gard sa. Chaque jour sa couleur. À chaque jour sa couleur. C'était un petit causé, un petit causement. Très bien. Ouais, ouais, ouais. Voilà, enchanté. Allez, nous retrouvons. Allez, allez. Bonne chance.